Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radiyo Inzamba Agateka Kawe, Radiyo RPA Ijwi ry'Abanyagihugu na Radiyo Televiziyo Renaissance. Ibice birenga 5% vy'Abarundi barwaye indwara ya hépatite B, nayo ibice 10 barwaye indwara ya hépatite C, nk'uko biri mu bitigiri bitangwa n'Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu. Iyo ndwara isanzwe ibangamira igitigu, igatera indwara ya kanseri, irica abantu barenga umuriyoni ku mwaka, nk'uko vyemezwa n'ishirahamwe ryitaho amagara y'abantu kw'isi, OMS. None iyo ndwara umuntu ayimenya gute? Inzira zo kuyikingira canke kuyivuza n'izihe? Inyishu z'ivyo bibazo biri mu kiganiro Ku Isoko mushikirizwa na jewe Bonfils Niyongere, nkaba ndabahaye ikaze. Bigenza nk'abasavye ndagomba ndaguheteretse kanyasigo namuka mu bakamiga bakaravye. Mu itangazo ryasohowe n'Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu ku munsi wa gatanu, hibukwa umunsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya indwara y'igitigu bita hépatite mu rurimi rw'Igifaransa, ubwo bushikiranganji bwerekana ko ivyigwa vyakozwe vyerekana abarwaye indwara ya hépatite B baharugwa hagati y'ibice 5 na 10%, mu gihe abarwaye hépatite C bakaba ibice 10%. Muri Afurika, ibitigiri bitangwa n'ishirahamwe ryitaho amagara y'abantu ku isi, OMS, vyerekana ko abantu barenga imiliyoni 91 bagendana indwara ya hépatite. Uwo mugabane wa Afurika ukaba ku mwaka ubura abantu 125,000 bahitanwe n'izo ndwara z'igitigu. Kugira dutahure neza ibijanye n'iyo ndwara, urunani rw'ibimenyeshamakuru Radiyo Inzamba Agateka Kawe, Radiyo RPA Ijwi ry'Abanyagihugu na Televiziyo Renaissance rwegereye umuganga Jean Desire Manirakiza. Indwara y'igitigu hépatite B yoba ari indwara nyabaki? Indwara y'igitigu tuvuga uyu munsi ni indwara iterwa n'imigera yinjira mu gitigu. Ibimenyetso byazo rero biboneka igeze kure cyane. Uburyo zandukira biterwa n'ubwoko bwayo, kuko hari imigera myinshi: hari umugera wa A, hakaba umugera wa B, hakaba umugera wa C, hakaba umugera wa D n'iyindi n'iyindi. Ariko izizwi cyane ni umugera wa A, B na C. Cyane cyane B na C nizo zikunda kuvugwa cyane. Uburyo zandukira rero birumvikana biterwa n'ubwoko bwayo. Umugera wa hépatite virale A, ariwo wa A, wandura biciye mu isuku rike, ni nk'izindi ndwara zose ziterwa n'umwanda. Yo mu mugera w'ubwoko bwa B ni indwara ishobora kwandura biciye mu guhuza ibitsina batikingiye, harimo uburwaye, canke mu gukoresha ibikoresho bitobora uruhu. Aho no kuvuga ko iba yandura biciye mu maraso. Iranandura habayeho gukorana koko n'ibindi twokwita amavangingo avuye ku muntu asanzwe afise uwo mugera w'iyo ndwara ya B. Yo mu bwoko bwa C yo yandura cyane cyane biciye mu maraso. Aho ni kuvuga ibikoresho bitobora uruhu, guhabwa amaraso y'umuntu yanduye igihe baba batayapimye neza, cyane cyane n'ibintu nk'ivyo. Abantu bafise amahirwe mabi yo kwandura iyo ndwara rero, cyane cyane naho nyine biterwa n'ubwoko bwayo. Nk'iyo mu bwoko bwa A, ko twabivuze, kubera ko ari indwara iva ku isuku rike cyangwa iterwa n'umwanda, abantu bayandura cyane n'abana batoya. Ariko ubu ntibikigwiriye cyane, kuko hamaze igihe kitari gito hariho urucanco ruyikingira. Indwara yo mu bwoko bwa B, abantu bafise amahirwe mabi kwigwara cyane ni abantu bakorera kwa muganga, mu bitaro cyangwa mu mavuriro matoya, hamwe n'abantu bakunda gusanga ibikoresho bitoba uruhu. Ubwo ndavuga nk'abantu batoza amahereni, bakora ama tatouage, cyangwa abantu bitera inshinge mu buryo bwo gufata drogue. Bishaka gusa cyane no ku ndwara ya C, naho nyene abantu bakunda kuyandura cyane ni abantu basangira ibikoresho bitobora uruhu. Ngo birumvikana abitera ama drogue bakoresheje inshinge, abakoresha ama tatouage, cyangwa abantu bitoboza ibyo twavuga nko gutoza amahereni babikoreye ahantu hatizewe. Uburyo rero bwo gukinga, birumvikana gukinga bitewe n'uburyo indwara yandukira. Ku mugera wa A ni ugukurikiza amabwirizwa y'isuku nk'uko azwi. Ariko rero hariho n'urukingo, kandi urwo rucanco rukingira rumaze igihe kinini yarutangwa. Ku mugera wa B. Birumvikana bitewe n'uburyo yandura, kuyikingira ni ukwirinda guhuza ibitsina batikingiye cyangwa batipimishije. Ariko nayo nyene irafise urukingo rusanzwe ruriho, urucanco rutangwa. Ariko abatarose amahirwe yo kururonka urwo rucanco, bakaba baramaze kurwara iyo ndwara, hariho imiti ifufahaza. Ku mugera wa C, gushika uyu munsi nta rucanco ruyikinga ruraboneka, ariko hariho imiti, naho izimvye, irazimvye cyane, ariko ibihugu bimwe bimwe bitanga ku buntu, bigasahiriza abayigwaye. Ibitigiri bitangwa n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu vyerekana ko ibice 60% vy'Abarundi bamaze kurwara indwara ya hepatite B, isanzwe ihitana abantu bagera ku 90,000 kw'isi ku mwaka ku mwaka. Abagera ku 600,000 nabo baricwa n'indwara ya hepatite C ku mwaka ku mwaka, naho ingingo zo kurwanya iyo ndwara ziza zihari, nk'uko muhejeje kuvyiyumvira. Mw'ishirahamwe OMS, hamwe umurindi wo kwandura iyo ndwara ya hepatite wobandanya ukuri muri kino gihe, gushika mu mwaka w'2040, indwara ya hepatite izoba yica abantu benshi kurusha abahitanwa na malariya, igituntu canke umugera wa sida bose bari hamwe. Nino ngaha nyene duciye dusozerera ikiganiro Ku Isoko, mwariko mushikirizwa na je Bonfise Niyongere na Gahwane. Cyari ikiganiro Ku Isoko.